Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлесси паян та халӑх хушшинче тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Ҫавна май ҫине-ҫинех тӗлпулусем, тӳрӗ линисем ирттереҫҫӗ. Хальхинче «Грани» хаҫат редакци шӑнкӑравсем йышӑнчӗ. Ыйтусене Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов, Шупашкар хулинчи тӗп юсав фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова ирттерчӗҫ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫынсене ҫав-ҫавах пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелле е ҫук? Шупашкар хулинчи тӗп юсав фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова саккун тӑрӑх тӳлемелле. Вӑл коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли тытӑма кӗрет терӗ. Юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе пыракансен те ыйтусем пур. Пуш уйӑхӗнчи уявсем хыҫҫӑн хулара пурӑнакан чылай ҫынна квитанцисенчи хисепсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Документ тӑрӑх, кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсемшӗн парӑм пур-мӗн. Ку Раҫҫей почти тивӗҫсӗр ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра укҫа-тенке ҫӗнӗрен шутласа хваттер хуҫисен счечӗ ҫине куҫарса парӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн кашни уйӑхри вуннӑмӗш числоччен тӳлев йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсем вӑхӑтра тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах та пенси 12-мӗш, ӗҫ укҫи 20-мӗш числора куҫнӑран яланах вӑхӑтра тӳлеме май килмест. Ҫавна май парӑм ҫуралать-мӗн. Ҫуртра пурӑнакансен тӳлеве йышӑнакан куна хӑйсен палӑртма май пур-мӗн. Анчах та чи малтанах хваттер хуҫисен управляющи компанипе килӗшӳ тумалла, документа тӗп юсав фондне кӑтартмалла. Аслӑ ҫулти ҫынсенчен те шӑнкӑрав нумай пулчӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 80 урлӑ каҫнӑ ватӑ ҫынсене тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлессинчен хӑтарма саккун йышӑннӑ. 70 ҫултан иртнисем вара палӑртнинчен чылай сахалрах тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 80 ҫулти ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайӑп-ши тет. Унӑн хваттерӗнче документсем тӑрӑх тӑван хӗрӗ пурӑнать. Анчах та тӗпренчӗкӗ ют хулара тӗпленнӗ. Шел те, ҫук. Мӗншӗн тесен документсем тӑрӑх хваттерте ӗҫлеме пултаракан сусӑрсен йышне кӗмен ҫын пурӑнать. Ыттисен те тӳлемелле. Анчах пӗччен пурӑнакансене ӑна кайран бюджетран тавӑрса параҫҫӗ. Халӗ ҫак саккун проектне хатӗрлеҫҫӗ. Енчен те тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлессипе ыйтусем юлчӗҫ пулсан, ыран наци библиотекине пыма пултаратӑр. Унта Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов тӗлпулу ирттерӗ. Вӑл ирхине 10 сехетре пуҫланать.